Hakan, sen askerlik mesleğini seven, hatta askerlik mesleğine aşık bir kişisin. Evet. Bir polisi, bir askeri, bir jandarmayı gördüğün Ha, zaman güvenlik saygıda, güçleri. evet, güvenlik güçlerinden herhangi bir personeli gördüğün zaman hani saygıda kusur etmeyen bir Evet. insansın. Ben şöyle bir şey merak ediyorum bugün senin düşüncelerin arasında. Son zamanlarda sosyal medyada gerek askerlerin aldığı maaşlar üzerine gerek askerlik mesleğini küçümseyen insanlar, yorumlar Maalesef. gördük. Maalesef. Ben de gördüm. Bu konuda neler söylersin bize, neler söylemek istersin? İki tane kardeşim var asker olan, Evet. bir eniştem var asker Evet. olan sanırım. Evet. Onları da düşünerek, onların hayatını düşünerek, kendin de asker olmak istediğin, olamadın sanırım. Evet. Biraz öyle oldu. Bu konuda bize düşüncelerini aktarmak istersen diye bir video yapalım dedik. Buyur Hakan, Evet. sana atalım topu. Sayın hocam, öncelikle arkadaşlar merhaba. Sayın hocam, şöyle bir şey vardır. Hani askerlik peygamber ocağıdır. Şehitlik vardır. O ayrı bir duygu, biliyoruz hepimiz. Keşke hepimiz şehit olabilsek. Ee, evet, sizin dediğiniz gibi birkaç yorumlarda ben de okudum. Yani yeni uzmanlık, jandarmanın uzman alımlarında olsun veya piyadenin veya kara kuvvetlerinin veya polislerde şu anda çok alımlar olduğu için millet şey diyor, işte oraya para için gidiyorlar, şunun için gidiyorlar, bunun için. Ben şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki benim bir tane kardeşim ve bir tane de eniştem var. Bunların ikisi de uzman çavuş ve para için değil, gerçekten vatan aşkı için gittiler oraya. Ve ben her bireyinde öyle olduğunu düşünüyorum. Ya, Zaten sevmesen sanki yapılmayacak bir meslek gibi değil mi ya askerlik? zaten sevmezsen yapamazsın. Şimdi peki şöyle bir şey söyleyeyim ben de sana hocam. Sen eşinden ne kadar ayrı kalabilirsin? Veya annenden babandan ne kadar ayrı kalabilirsin? Ha, çok kalamazsın. Yani veya çocuğundan. Ya bu çocuklar dağda 7-24 saat güvenlik güçlerimiz, özellikle jandarma, polis, asker, bunların hepsi 7-24 saat dağlarda geziyorlar. Yeri geliyor 3 ay, yeri geliyor 5 ay, yeri geliyor hatta 1 sene boyunca evlerine uğramadıkları oluyor. Peki soruyorum, böyle bir şey sevilmez mi? Yani sevilmeden yapılacak bir iş mi? Evet, sevilmeden yapılacak bir iş değil. Yani biz de onun için diyoruz ki hani askerlerle polislerimiz keşke bir yerine 1000 olsunlar. Aldığı 1000 lira değil 10.000 lira olsun keşke. Yani son kuruşuna kadar eğer benim bir hakkım varsa helali hoş olsun. Ya işte şimdi son günlerde askerlik için hani maaşları çok yüksek, çok yüksek aşırı maaş alıyorlar diyorlar. Vallahi benim bir tane hakkım geçiyorsa onlara helali hoş olsun. Keşke, ben diyorum ki keşke ben cebimdeki parayı onlara verebilsem. Yani gönülle yapılan bir iş benim için. Ben öyle düşünüyorum. Evet. Peki bu yorumlara neler söylersin? İşte mesleki olarak karşılaştırılması doğru mu askerliğin bir memurlukla ya da askerliğin bir müdürlükle işte öğretmenlikle falan karşılıklı değerlendirilmesi doğru bir şey mi? Şimdi askerlikte bir hiyerarşi vardır. Askersindir, uzman çavuşsundur. Onun üstünde astsubaylar var, onun üstünde subaylar var. Onun üstünde generallerimiz var, onun üstünde paşalarımız var. Yani askerlikte de böyle bir sistemi var zaten. Ama şöyle bir şey var, askerlik gerçekten ben meslek olarak görmüyorum. Nasıl görmüyorum? Orası vatan aşkıyla yanan insanların olduğu bir yer. Yani nasıl anlatayım? Bunun anlatılması mümkün değil ya. O anı yaşamak lazım. Orayı yaşamak lazım. O tadı almak lazım. Askerlik çok güzel. Askerlik ayrı bir mercan. Veya polislik ayrı bir mercan. Evet. Yani bunun için e, nasıl diyeyim? Ya sen gözün kendini bile bile ölüme atar mısın? Yani atmaz Yani normalde insan. hiçbir insan atmaz kendini bile bile ölüme. Ama bu insanlar ölümle her zaman burun burunalar. Evet, Çanakkale ruhu hala bizim Hala var. milletimizde Ya devam bunu ediyor. 15 Temmuz'da da gördük. Bunu 15 Temmuz'da da yaşadık. Yani sağcısı, solcusu, ocusu, bucusu değil. Herkes meydanlardaydı. Yani bizim aslında buna bakarsak Türk ırkında var bu mücadele. Evet. Bu sevgi, bu aşk her zaman var. Yani Peygamber Efendimiz'den dönemi var bizde bu.
Ya biz boş boşuna oraya peygamber hoca demedik. Evet. 4 tane kendini bilmez için değil. Biz oraya her zaman için peygamber hoca gözüyle baktık. Yani biz millet olarak her zaman için bu askerliğin bir hani nasıl diyeyim ben sana Kutsallığına inandık. kutsallığına inandık. Evet. Yani bizim için her zaman için çok büyük bir mercaydı. Hep de öyle olacak. İnşallah hep de öyle kalacak. Tabii 4 tane şerefsize uymayacak halkımız. Ben bunu çok iyi biliyorum. Evet. Hatırlıyor musun? 15 Temmuz'da çok enteresan bir olay vardı. Asker darbe yapmaya kalktı. Bazı kendini bilmez şerefsiz kısım. Orada bir tane askeri halk dövmeye kalkarken bir tane polis üstüne sarılmıştı. Evet. Hatırladın mı? Evet. O gün de işte hani şunu yaşamıştık. O benim kardeşim ve vurmayın demişti. Evet. Yani hani o duygulardan sonra bunların böyle bir kendini bilmez kişilerin açıklama yapmasına inan herkes üzülüyor. Evet. Yani bence de doğru bir şey değil. Bir askerin, bir polisin aldığı maaşı bir memurun aldığı maaşla kıyaslamak. Hani bu maaş fazla diye yapılacak bir iş değil gerçekten. Bir de Yani herkesin yapılan bir iş bu. aynen herkesin yapabileceği bir iş değil, Değil. askerlik, polislik. Hani hep her çocuk da mesela küçükken bize sordukları zaman biz asker olacağız, işte Aynen. biz polis olacağız diyebiliyorduk. Çünkü hani bu millet her Türk asker doğar yani. Biz bununla Aynen. büyüdük yani. Biz oyunlarımızda bile, küçükken oyunlarımızda bile hep bu sözü tekrarlardık. Çok iyi yani çocukluğumuz beraber geçtiği için. Evet. Evet. Her Türk asker doğar Aynen. metnini, sloganını biz çocukluktan beri söyleyen bir milletiz. Ama insanlar şimdi onu artık şey yapıyorlar. Hani nasıl diyeyim? Yobazlaştırmaya çalışıyorlar. Yok işte insanları ötekileştirmeye çalışıyorlar. Yok maaşı çok yüksekti onun için yapıyordu. Hani maaş alması yapmazlar diye. Hiç kimse kusura bakma. 15 Temmuz'da İstanbul'a köprüye çıkanlar, tamam mı? Para için çıkmadı hiçbirisi. Evet. Hiçbirisi orada para için çıkmadı. Veya Çanakkale zaferine giderken bir emre baktılar. Değil Ya mi? da Kurtuluş Savaşı'mızda. Veya Kurtuluş Savaşı'nda. Veya Ankara Savaşı'nda. Ya şimdi soruyorum. Öğlen bir iş yerinde yemek yemediğimiz zaman kalkıyoruz diyoruz ki niye yemek yemedik biz bugün? Ya adamlar üzüm hoşafıyla yarım ekmekle ya çavdar ekmeğiyle, tamam mı? Karın doyurmuşlar ya. Günlük bir öğün yemekleri ya bunları. Evet. Ondan sonra kalkıyor 4 tane kendini bilmez askerliğe, polisliğe veya güvenlik güçlerine laf söyleyebiliyor. Ben bu laf söyleyenlere ne diyorum biliyor musun? Evet. Hakkari'de eksi 30 derecede, tamam mı? 2,5 metre karın altında gitsinler bir saat nöbet tutsunlar. Ondan sonra gelsinler burada konuşsunlar diyor. En güzeli. Yani ben hep öyle her zaman bunu düşünüyorum. Ya Hakkari'ye gitsinler. Yani orası da bizim vatanımız. Evet. Hani en çok yağış alan bölge olduğu için söylüyorum. Hı hı. Tamam mı? O Kabardağ'ın eteğine çıksınlar. Tamam mı? 2 metre karın altında bir saat bir nöbet tutsunlar eksi 30 derecelerde. Ondan sonra desinler ki tamam mı? Bunlar çok yüksek maaş alıyor diyebilsinler. Hadi buyursunlar. Abi askeri polisi karalamayın. Bizim askerimiz, polisimiz vatan için uğraşıyorlar. Diğer ülkelerinkini ben bilmem. Diğer ülkelerin ne olursa olsun. Beni ilgilendirmez. Beni kendi vatanım ilgilenir. Kendi bayrağım ilgilendirir beni. Yani boş yere oradaki arkadaşların da canını sıkmayın. Zaten kendi sıkıntıları kendilerine yetiyor çocukları. Evet. Ailelerinden ayrılar. Yeri geliyor. Ya eşlerini görmüyorlar ya insanlar. Eşini de bıraktık. Hadi eşi de demeyelim de artık çocuğunu görmüyorlar ya. Evet. Biz akşam olsa da servise binsek eve gitsek diye eve bakıyoruz. Gitsek, saat 5 olsa da servise binsek eve gitsek diyoruz. Ama onlar sabahlara kadar oradalar. Ama onların bir servis ya da bir mesai bitişi saati yok. Hayır, asla yok. Her an göreve hazır. Aynen. 7-24 saat. 7 gün 24 saat aynen katılıyorum.
Ya bence de hani doğru değil. Bunu belki defalarca söyledik. Şimdi tekrar söyleyeceğiz ama askerlik mesleğini maaşla bağdaştırmak bana hiç doğru gelmedi. Bana da doğru Gelmez de. Hani bunu gerçekten dediğin gibi yorumlamak için oraya gidip onu yaşamak lazım. Aynen. Sonra Aynen. buna yorum getirmek lazım. Ya bir ikincisi hani parayla yapılacak bir meslek de değil. Keşke parayla yapılsa desen de parayla da yapılacak bir meslek değil. Evet. Ama ne diyorum işte hani bu bizim genlerimizde olan bir şey. Bir insan çıktığı zaman ben Türk'üm de diyebiliyorsa, tamam mı? Bu askerlik bizim genimizden gelen bir şey. Bu yani savaşçılık ruhu. Evet. Tamam, bizim genlerimizden gelen bir şey. Ya diyoruz ya, Kurtuluş Savaşı var, Ankara Savaşı var, Çanakkale Destanı var. Ya ne güzel Çanakkale Destanı ya. Evet. Yani kim şimdi hani şöyle bir bakıyorum da yok ya. 15 Temmuz ruhu var. Dedik işte. Yani orada sadece solcu değildi. Evet. Vatan, Toprağını, milletini, namusunu korumaya namusunu korumaya çıktılar. Evet. Herkes. yani Kürdüyle, Türküyle, Aynen, Lazıyla, Lazıyla, Çerkeziyle. Çerkeziyle hepimiz çıktık. Yani Ülkemize, namusumuza, bayrağımıza göz diken şerefsizlere haddini bildirelim dedik. aynen ve bildirdik şu. Aynen öyle. Evet. Ya bundan sonraki girişimlere de bir ders Artık olmuş ders olsun. oldu. Yalnız tekrar hani biz konuya şöyle dönelim. Askerlik maaşla yapılacak bir şey değil. Bence de değil. İş de değil. Hani bunu seven yapar. Milletine farklı alanda hizmet etmek isteyen yapar. Milletinin güvenliğini düşünmek isteyen yapar. Aynen. Vatana Çıkıp aşık da olan insan yapar ya. vatanına aşık olan insan yapar. Çıkıp da bir memurun ya da bir maaşla çalışan bir personelin de işte onlar çok yüksek maaş alıyorlar demesi de doğru bir şey Bence de değil. Biz böyle Bence de değil. bakmıyoruz olaya. Bunu diyenleri de kızmıyoruz aslında. Karalamıyoruz. Onun milliyetçiliğinden şüphe ediyoruz sadece.